Ngukugwata ugeni o ringi kiri nteto cia ruthemo. Ngicokera, mubiashara uri nkuma James Kirinya, uria wijikene mono ja Jack Smart, ni athithitie mucemanio jwa gisiasa muciini jwa Maua, aria atumiritie gucwa giti kia mubunge wa Igembe South ari murwiri kiumbe. Jack Smart, uria wagire tigiti ya kiama kia Jubilee, noonekete kwigikwa bunene ni etithia ba bikibiki kuuma Maua na ntere ingi cia Igembe. Kagitene o kau, niwe uria wanenkerwe tigiti iu ya Jubilee, niwe Mithika Mzalendo, ni athithitie mambura ja gukunguira kugwata tigiti iu ya Jubilee. Dennis Mugendi na nteto nkuruki. Ntuku inene kiri njorua ijiri cia kurwira giti kia ubunge gicione kia Igembe South, umwe ari Jack Smart na ungi Mzalendo Mwenda Mithika, baria bathithitie biatho bia kwamukirwa ni akari. Mzalendo kwithirwa acindite tigiti ya kiama kia Jubilee, na Jack Smart nawe uria baracindanaga nawe kugita igamba kurwira ubunge ari muntu kiumbe atina kiama. Mbere ya kubwira asanteni na utuma maromba yetu yenu yaria bumbite kwithira bwi ntharima nayo, na raundi ii bukoona uria mantu yarakarangire kiamene twacunwa ticket. Raundi ii tuna independent candidate, kwou tutibugwita mbunge. Baria bakuuga, baria bakwenesa ujumbe bakiuga indarekere, uuni ka ndikwende zaidi ya uria ndaari mbere. Muthiuruko, Jack Smart athithia ikumbone bia gicigo giki kurio muciini jwa Maua na kwathira akari uria akabatethia nkuruki athurwa ta mubunge. Murungu natethetie twanenkerwa rwano ruria twongo turenda rwa kwithira iukiria Mwigembe South. Biashara, ana betu bonthe twabacwira ngui, ana betu bonthe tubacwire ngui, tucwire bamami betu ngui, tukurie kilimo, tukurie biashara, turete barabara, turete ndui, turete stima. Nawe Mithika Mzalendo, nterene cia Kiiji, Akachiu, akari o amwe na antu ba nja bamutharimithĩria giti kia ubunge, bario athinjiri ba Murungu. Nawe akiuga gigita riri ari na witikio rugendone ruru rwa gutuika mubunge, akombana ndene ya inya ya Mwathani, aria ari na mantu jamaingi na jamega akathithia athurwa. Itwari na ara twetwa na Nairobi. Nontu ndaugire ndirenda kuromba tigiti kenda bubotethia antu betu. Ndienda kwingana tigiti ya kiama kiria kwathana. Nontu ikio kina into bia thirikari, ikio nkwenda kuyukia. Antu betu ndirakirwa mpinga, mantu jaria ndronere, na ngokethirwa uromba, irio ukiona weru. Antu betu ndakwira ndirigwita Nairobi. Ndeta ndethira kwi panel yetagwa panel enene. Kwi muntu ungi twacindana noe. Ndekiri weyite siasa na uciumia biiri, mieri iri ithiri. Ende antu bau ni uria mwari ngambu. Aga bau bakari nthi ndaara Nairobi, itene binene. O mwa aringa mbu, ikawira Mzalendo. Kwina antu bampingite mono, lakini ndabarekerere. Mwathani nani ndabwira atiri, o muntu aukirira agwarite Mzalendo, nkawata, nkaigua kalweni aa ka Mwathani, nkaigua i mauta ya ndeturirwe na kiraone. Nirio kwikwanjiria kunyira, ndaibirue nkuumbwa kabisa. Irio ndaririkanire mauta ya ndeturirwe tariki 14, ndauga, "Mwathani wa ntia itukinya ethira babena inya e muntu, baina inya e nthiguru, Mzalendo ena inya e Mwathani." Nende kuuma narua ndirenda ubutangasira official candidate wa Jubilee wa 2022 tariki 9 ni Mzalendo uu uromia uu. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe South, kaunti ya Meru.